こちゃん皆勤賞ね。おはようございます。おはようございます。おはようございます。すいません、ちょっと遅れた。そう。今日は69。そうですね。ペーストがちょっともうちょっと早くすいません。はい。なんか自分で押すようになっちゃってて、そうなんですね。そうそう、だからそう誰かが押してるんじゃないかな、発信してるんじゃないかなと思うんですけど。本当でも私今日5時10分ぐらいからずっとチャーティングしてて、全集中しちゃってて、つけるの忘れちゃってる。ハレクリシナ。ハレクリシナ。おはようございます。ごめんなさい。Is it working now? Yeah, yeah. Okay. All right, let's begin. Oh, that's right. We're doing Damodarastakam. And we'll chant it together. Namam Viswaram Sattu. Tend to go fast. Namam Viswaram Satchidananda Rupam. Lasa Kundalam Gokule Rajamana Yasodabiyalukala Ragamanam Paramisamanyatato Jityagodya Yudantamonetra Yimam Vijantam Karam Bojayumena Satakanetam Nuswasakam Patrile Kantakanta Sita Gagodam Modaram Bhaktivadam Iti Dviskali Ravi Ananda Kunde Sagoshani Majantam Agyapayantam Tadiyesi Tageshu Dattaisitatvam Guna Prematastam Sata Vrittivante Manam Deva Mokshanam Mokshavadimva Nachaya Rinde Ambare Shalati
Idam Deva Purnata Gopala Balam Sadeva Manaya Virashtakinandai Idam Tenukam Boja Ajanta Nilai Vitam Kuntarai Sningaratai Salokya Mushinde Chambim Bharatadaramne Manasya Virasham Aram Laksharabai Namo Deva Damodarananta Vishnu Prasida Prabodhika Jalavimaktam Kripa Vrishti Vishyati Dinamratanu Vihane Shamamanya Devyakshatrisha Vivera Majobata Jaiva Yadva Vayamuchito Bhakti Bhajo Pritosha Tata Prema Bhaktim Svakame Prayacha Namo Shegraho Mesi Damodareha Namaste Sudameshtu Radhiti Dhamme Vadiyodharayata Vishvashadamme Ranuranikaya Tvadiya Viyayai Namo Nantavidaya Devaya Sudam Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Damodara Radha Damodara Radhe Jaya Radha Damodara Radha Damodara Radhe. Good morning, everyone. We're on Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 15, Text 69. 今日はシリマッドバガバタム7巻15章69節です。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Aham Prabhavam Kaschit Aham Prabhavam Kaschit Gandharva Upabarahana Gandharva Upabarhana Namnatite Maha Kalpe Namnatite Mahakalpe Gandharvanam Susamata Gandharvanam Susamata Aham Purabhavam Kaschit Gandharva Upabarhana
Namnatite Mahakalpe Namnatite Mahakalpe Gandharvanam Susammata Gandharvanam Susammata Aham Prabhavam Kaschit Prabhavam Kaschit Gandharva Upaparhana Gandharva Upavarhana Namnatite Mahakalpe Namnatite Mahakalpe Gandharvanam Susammata Gandharvanam Susammata Aham Purabhavam Kaschit Aham Prabhavam Kaschit Gandharva Upabarhana Gandharva Upavarhana Namnatite Mahakalpe Namnatite Mahakalpe Gandharvanam Susamata Gandharvanam Susamata Aham Prabhavam Kaschit Gandharva Upavarhana Namnatite Mahakalpe Gandharvanam Susamata. It's a little distracting. The cleaning and everything is a little distracting. Word for word. Aham. I. 私自身。 Pura. Pura. Formerly. 以前は Izen. Abhavam. Existed as. 何々として存在した Kaschit. Gandharva. One of the denizens of Gandharva Loka. ガンダルバ廊下の住民の一人 Upavarhana. ウパパルハナ Namna. By the name. 名前によって Atite. Long, long ago. ずっと昔 Sutamukashi. Mahakalpe. In a life of Brahma, in which is known as Mahakalpa. マハカルパとして知られているブラフマーの存在の中で Gandharvanam. Among the Gandharvas. ガンダルバたちの中で Susammata. A very respectable person. Translation and 非 purport. 常に尊敬すべき人 Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada. Long, long ago, in another Mahakalpa, the millennium of Brahma, I existed as the Gandharva known as Upabarhana. I was very respected by the other Gandharvas. AC バクティペダンタシルラプラプパーダによる翻訳です。ずっと昔、別のマハーカルパ、ブラフマナの千年期の時、ウパバルハナとして知られているガンダルバとして私は存在していた。私は他のガンバルバたちから非常に尊敬されていました。Purport. Srila Narada Muni is giving a practical example from his past life. 解説、
シリラ・ナーラダ・ムニは自分の過去世からの実際的な例を挙げている。Formerly, during the previous lifetime of Lord Rama, Narada Muni was one of the denizens of Gandharva Loka, but unfortunately, as will be explained, he fell from his exalted position in Gandharva Loka, where the inhabitants are extremely beautiful and expert in singing, to become a Sudra. 以前、主ブラフマーの前世の間に、ナーラダ・ムニはガンダルバローカの住民の一人だったが、不幸にも彼が説明するように住民たちが非常に美しく、歌の名手であるガンダルバローカの高貴な地位から落ち、シュードラとなった。Nonetheless, because of his association with devotees, he became more fortunate than he was in Gandharva Loka. そうであるにもかかわらず、彼は献身者との交際によって、ガンダルバローカにいた時よりもっと幸福になった。Even though cursed by the Prajapatis to become a Sudra, in his next life, he became the son of Lord Brahma. プラジャーパティたちに呪われ、シュードラになったが、彼は来世でシュ・プラフマーの息子になった。The word Mahakalpe is described by Srila Madhvacharya as Atita Brahmakalpe. マハカルペという言葉をシュリーダ・マドバチャリアはアティータ・ブラフマカルペとして説明している。Brahma dies at the end of a life of many millions of years. ブラフマーは何百万年も生きて命を終わる。The day of Brahma is described in Bhagavad Gita, chapter 8, text 17. Sahasra Yuga Paryantam Aharyad Brahmano Vidu. Ratrim Yuga Sahasrantam Teho Ratra Vido Jana. By human calculation, 1,000 ages taken together is the duration of Brahma's one day. And such also is the duration of his night. ブラフマーの一日をバガバットギータ18章17節は説明している。サハースラユーガバリアンタンアハーリヤッドブラフマーのビッドフラトリムユーガサハースランタンテホラトラビッドジャナハ。地球的計算によれば4つの時代を1周期として、ブラフマーの昼は1000周期、そして夜も1000周期である。はい。Bhagavan Sri Krishna can remember incidences from millions of years ago. バガバン・シュリー・クリシュナは何百万年もの間の出来事を覚えることがおできになる。Similarly, his pure devotee, like Narada Muni, can also remember incidences from a past life millions and millions of years ago. 同じように、ナーラダムニのような種の純粋な献身者も何百万もの、そして何百万年もの以前から過去世の出来事を覚えることができる。はい。End of the purport. パポート終わりです。Om Aganatammirandasya Gananjana Salakaya Chaksun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimakti Bhakti Vedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Vishesha Sarvati Pastatyati Shatarane. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Chakapatarubhyascha Kripa Sindhu Devacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namo.
Narada Muni speaking to King Yudhisthira, ナラダムニはキングユディステラに語り続けます。 and he's going to start telling another story. で、またここでもう一つ例を出してお話をしてくれてるんですね。 But he's following a particular theme right now. 彼には一つのテーマがあって、そのテーマの中でのお話をしてくださっています。 And the theme is that whoever surrenders to Krishna, no matter what his position is in life, で、そのテーマというのは、その人の身分、立場というものがどういうものであったとしても、クリシュナに身を委ねると、 Krishna will accept him and protect him クリシュナはその人を受け入れて守ってくださる。 and assist him on his path in coming to the perfection of loving devotion. で、その愛の奉仕の最高の段階にまで来るようなに助けてくださる。というのがテーマですね。 Yeah, in the last few verses, Narada Muni said that even if you're a householder, で、ナラダムニはこの前の方の説で、たとえ世帯者であっても、 you may not be a brahmachari or a ブ sannyasi ラ or マ a チャリでもサニア vanaprastha, スでもバーナプラスタでなかったとしても、 but if you remain a devotee of Krishna, クリシュナの献身者であり続ければ、 even if you stay at home, たとえその家族と一緒に家庭生活をしていたとしても、 so one will be able to reach the supreme destination. 最高の目的地に達することができます。 And then yesterday's verse, he spoke to Yudhisthira. He said, look at your family. で、昨日の説だよね。じゃあ、お前のね、その家族を見てごらんと。 Look at your family and your own experience. そして自分の体験を見てごらんと。 You went through so many difficulties. 大変さまざまな困難を経てきたではないか。 And the other side, the sons of Dhritarashtra, they tried to kill you in so many different ways. で、11ラストの息子たちはお前たちを何とかして殺そうとしたではないか。 Even they were attacked by the demigods, そして半神たちからも攻撃されただろう。 but they never deviated from serving Krishna's Demo- lotus feet. クリシュナの蓮華の水足に使えるということから外れたことはありませんでした。 And then by Krishna's grace, he said, you were delivered from all these difficulties. そしてクリシュナの慈悲のおかげで、そういうさまざまな困難を乗り越えることができた。 So that's the theme now. でそれがテーマなんですね。 And now Narada Muni is going to give his own example, his own で、 experience. 今度はこの説ではナラダムニは自分自身の手本を話しています。例を話しています。 But Narada Muni is going to give an example of a series of lifetimes. で、これナラダムニはその自分の生涯、その生と死たくさんありますけれども、そのいくつかの生についてのお話をしています。 So Krishna says in the Bhagavad Gita in chapter 2, verse 40, クリシュナ・バガバダ・ギータの2章の40節でこういうふうに言っています。 it says, Neha Bikramana Soshti Pratyavaya Navidyate Swapam Apyasha Dharmasya Trayate Mahato Bayat. Let's look at that. Chapter 2, verse 40, famous verse. とても有名な説ですね。ギータの2章の40節です。 In this endeavor, there is no loss or diminution, and a little advancement on this path can protect one from the most dangerous type of fear. 第40節。この努力には少しの無駄も逮捕もなく、この道をわずかに進むだけでも最も危険な種類の恐怖から心身を守ることができるのだ。 So devotion to Krishna, it's actually not an activity of the material world. クリシュナへの献身というのはこの物質世界の活動ではありません。 The relationship between the jiva soul and God is eternal. ジバと神の関係というのは永遠です。 Brahma mentions this in his prayers. ブラマは彼の祈りの中でこのことを言っています。 He says, Sanitya Nitya Sambandhe Prakritischa Paraivacha. That the living being is eternally related, has an eternal loving relationship with the Lord. 生命体というのは主と永遠な
愛の関係を持っているのだ。So even though we're in this material world, 例えば私たちはこの物質世界に住んでいたとしても、and on the one hand, the Jiva soul is actually never touched by the material energy. ジバソウルというのは、その物質的なエネルギーによって触られません。触れられません。I mean, the Jiva never loses his eternal qualities. で、ジバというのはそのジバの永遠な質というのを決してなくすことはありません。So the Jiva is always eternal, ジバはいつも永遠、 always conscious, いつも意識がある。 and by nature joyful. そしてそのおのずから本質として、喜びに満ちている。And is eternally an individual そして永遠にその個別である、個人である。 and has an eternal relationship with the Lord. そして主と永遠のつながりを持っている。So when we engage in that relationship with the Lord, even when it's just being reestablished, で、主との関係を持つことができれば、たとえそれがその再度ね、前にそういう関係がなくて再度その関係を復帰させたとしても、 that's called yoga. それはヨガと呼ばれるもので And す。 Krishna says that that activity, whatever advancement you make in yoga or in connecting your relationship with the Lord, で、その活動の中で、そのヨガ、クリシュナとのつながりを持つという活動の中で、やったことは何であったとしても、 in this one life, この今の一生で、現世においてですね、 said that cannot be diminished or lost. それは無駄なことでもないし、あるいは逮捕することでもない、なくなることもないし、少なくなることもないということですね。 So no loss or diminution. そこで失うこともないし、それから少しになってしまうこともない。 So whatever advancement you make, it can't be lost or become less. だからここで、この現世でもって自分が得た発展というのは、なくなることもないし、少なくなることもない。 It may not be complete in this life, で、この現世でもってね、完成にまで至らないかもしれない。 it may take some lifetimes. で、何年もの生と死を繰り返さなければいけないかもしれない。 According to this, it might take even a few mahakalpas. で、この説によると、そのいくつかのマハカルパを経なければいけないかもしれないというふうにも書かれています。 Lifetimes of Brahma. それはブラマのその一生ですね。 We're going to look at that calculation of the life of Brahma in a minute. で、あとでそのブラマの一生についてちょっとその計算のところを読んでみます。 Because it's explained in the 8th chapter of the Bhagavad で、 Gita. 8章のバーガバダギータの8章のところにそれが書いてあります。 Because it comes up in the conversation between Arjuna and Krishna. で、それはアルジュナとクリシュナの会話の中でもそういう会話がなされたんですね。 Because Krishna is encouraging Arjuna, he said, you should just surrender unto me and go to the permanent abode, the spiritual world. で、クリシュナはアルジュナにその私に身を委ねて、その永遠なる住まいにね、来なさいと、私の元に来なさいというふうに言ってるんですね。 He says, all these places in the material world, even the abode of Brahma, is temporary. で、この物質世界というのは、たとえブラマの住んでいるところであっても一時的なものだと。 So even if you attain Brahma Loka, だからブラマロカに行ったとしても、 even Brahma Loka appears and eventually disappears. で、ブラマロカはその出てきても、いつかは消えてなくなるものだと。A Brahma Bhuvana Loka. ブラマブバナロカ。 So let's look at that section of the Bhagavad Gita. じゃあ、バガバダギータのその部分をちょっと見てみましょうか。 And so Prabhupada, he quotes from chapter 8, verse 17. ギータの8章の17節をプラバパートは引用しています。But let's start at 8:15. 8章の15節から始めましょうか。So we see the sequence.
ですと順番がわかりますね。So, Mama Petu Punarjanma Dukalayama Shashvatam, Napnivanti Mahatmana, Samsidim Paramam Gatim. After attaining me, the great souls who are yogis in devotion never return to this temporary world, which is full of miseries, because they have attained the highest perfection. 第15節。私のものに来た偉大な魂たち、献身者たちは決して再び苦悩に満ちたこの儚い世界には戻らない。彼らは最高の完成に達したのだから。Yeah, so now Krishna, he's going to make a comparison between the spiritual world and the material world. で、次にクリシュナは精神界と物質界のを比較して話しています。In 16, he says, Brahma Bhuvana Loka, Punar Arvartinojana, Mamapecha, Tukunteya, Punar Janma Navidyate. From the highest planet in the material world down to the lowest, all are places of misery, wherein repeated birth and death take place. But one who attains my abode, O son of Kunti, never takes birth again. 第16節。物質界にある最高から最低の全惑星は、誕生と死を繰り返す苦悩の住処だ。しかし、私の国に来た者は、クンティの子よ、決して物質界に再び誕生することはない。Now we start to get a calculation of the life of Brahma. で、次に、その、ブラマの一生の計算が出てきますね。Sahasra Yuga Paryantam Ahar Yad Brahmano Vidu Ratrim Yuga Sahasram Tam Teho Ratra Vido Jana. By human calculation, 1,000 ages taken together form the duration of Brahma's one day, and such also is the duration of his night. 17節。地球的計算によれば、4つの時代を一周期として、ブラマの昼、1日の昼は1000周期、そして夜もまた1000周期。So in the purport, we find more detailed calculation. で、解説の中でそれがさらにね、詳しく説明されています。The duration of the material universe is limited. 物質宇宙の存続期間は有限である。It is manifested in cycles of kalpas. それはカルパの周期の中で減少する。So a kalpa is a day of Brahma. カルパというのはブラマの一日のお昼なのだ。And one day of Brahma consists of 1,000 cycles of 4 yugas or ages. そしてブラマの昼で4つのユガが1000度回る。Satya, Treta, Dwarpa, and サ Kali. チャ、トゥエタ、ドロパ、カリですね。So right now we're in the Kali Yuga. で、私たちは今カリの時代にいます。And it cycles, right? Satya Yuga, Treta Yuga, Dwarpa Yuga, Kali Yuga. でそれがこう4つのユガがね、こう回っていくわけですね。何回も繰り返されるわけです。So 1,000 of those cycles で、そのサイクル、1サイクルが3回回る。that's Brahma's one day. それがブラマの1日です。 That's called a kalpa. それがカルパと呼ばれます。Yeah. We're talking about a mahakalpa. で、私たちがここで言ってるのはマハカルパですね。 Brahma's one day is just a kalpa. で、ブラマの1日がカルパですね。 Okay. So we'll continue on here. いきますと。The cycle of Satya is characterized by virtue, wisdom, religion, there being practically no ignorance and vice. And the yuga lasts for 1,728,000 years. サッチャ周期は美徳と知恵と宗教の時代。無知とか悪徳が全く存在しない。このユガは172万8000年続く。In the Treta Yuga, vice is introduced, and the yuga lasts for 1,296,000 トレ years. タユガには悪徳が現れてくる。129万6000年続く。In the Dwarpa Yuga, there is an even greater decline in virtue and religion, vice increasing, and this yuga lasts 864,000 years. ドゥワパラヨガになると前の時代より美徳と宗教はますます衰えてくる。そして悪徳が増大する。86万4000年続く。
And finally, in Kali Yuga, the Yuga we have now been experiencing. そして最 I, 後に、 I didn't finish. I got interrupted here. And finally, in the Kali Yuga, the Yuga we have now been experiencing over the past 5,000 years, there is an abundance of strife, ignorance, irreligion, and vice. True virtue being practically non-existent. And this Yuga lasts for 432,000 years, relatively short. そして最後にカリユガ、今私たちが生きている時代、5000年前からこの時代に入った。になると、争いと無知と無宗教と悪徳が溢れて、真実の美徳はほとんどない。43万2000年続く。In Kali Yuga, vice increases to such a point that at the termination of the Yuga, the Supreme Lord himself appears as Kalki Avatar, vanquishes the demons, saves the devotees, and commences another Satya Yuga. カリユガには悪徳がはびこって、あまりにもひどい状況となるので、ユガの終わり頃になると、至上主自らカルキアバタラとして現れて、悪魔どもを滅ぼして献身者たちを救ってくださる。Then the process is set rolling again. そして次のサッチャ時代が始まり、こうしてまた同じことを繰り返す。These 4 yugas, rotating 1,000 times, comprise one day of Brahma, and the same number comprise one night. この 4つのユガが1000回回る期間がブラマーの一つの昼ですね。であり、またこれと同じ時期がブラマーの一つの夜です。一夜です。Yeah, so you can double it. だからダブルですね。倍になるわけですね。So a day and a night of Brahma. で、ブラマのその昼と夜。Yeah, so that would be 2,000. で2000回回るってことですよね。By these calculations of life of Brahma seems fantastic and interminable, but from the viewpoint of eternity, it is as a brief lightning flash. Oh, I missed a part. Yeah, you did. Brahma lives for 100 of these such years. ブラマはそのような年を100年生きて、そして死ぬ。These 100 years, by Earth calculation, total 311 trillion and 40 billion years. この100年を地球上での計算で言えば311兆4000万年ということになる。By these calculations, the life of Brahma seems fantastic and interminable, but from the viewpoint of eternity, it is as brief as a lightning flash. ブラマの生涯を計算すると、これはまるで終わりがないのと同じような感じになるが、それでも永遠から見たら稲妻のひらめき程度なのだ。In the causal ocean, there are innumerable Brahmas rising and disappearing like bubbles in the Atlantic. しかも原因の海には数えきれないほどのブラマたちが大西洋の水の泡のように現れたり消えたりしている。So Brahma and his creation are all part of the material universe, and therefore they are in constant flux. ブラマと彼の創造したものはすべて物質宇宙の一部なのだから、それらは絶えず変化、流転しているわけだ。So this is the Vedic calculation of time, which is actually quite similar to even the material scientist calculation of the time of the universe. これはそのベーダのその宇宙の計算なんですけれども、非常に現代の科学者のその宇宙に関する計算と似通っています。Because in one day of Brahma, the universe is partially destroyed and then recreated. で、ブラマのその一日の終わりに宇宙が部分的に破壊されて、そしてまた創造されます。And so they calculate the age of the universe because they can see that the universe is expanding. で、その科学者は宇宙というのがだんだんこう広がっていくのがわかるから、そこでもって宇宙の寿命というのを計算できるんですね。
So they speculate that if the universe started here, で、ここからその宇宙が始まるというふうに推測するわけです。and now it's here, で、今はここにあるから、 because it's moving at a certain speed, で、ある程度のそのスピードでこうだんだん大きくなってるわけですから、they calculate the universe to be a certain number of billions of years old, which is similar to a day and a night of Brahma. で、そうやってその宇宙というものはその何億年経ってるとかね、そういう計算ができて、それが非常にそのブラマの一日と似通っているその計算の数だね。So the universes are constantly being created and destroyed. で、宇宙というのは絶えず創造されては破壊されています。Because the universes, the material universes, are coming from the body of Mahavishnu. で、物質的な宇宙というのはマハビシュニュの体から発祥します。So when Mahavishnu inhales, all the universes enter back into his body. で、マハビシュニュが息を吸うときに、すべての宇宙が彼の体の中に入ってきます。There are millions of universes で、その宇宙というのも何百個もあるんですね。 coming out of the pores of Mahavishnu's マハビシ body. ュニュのその毛穴からこう出てきたり入ったりす So るんです when he ね。 exhales, they come out. で、息を吐くとそこから出てきて、 Brahma's born で in ブ each ラ universe. マがそのそれぞれの宇宙の中に生まれて、 He lives for 100 years. で、何百年もそこに住む。 Then Mahavishnu inhales. で、マハビシュニュが今度息を吸うと、 All the universes enter back into その his すべ body. ての宇宙が彼の体の中にまた入っていく。 So that's called Vyakta Avyakta. それがビャクタ、アビャクタと言います。 Manifest, unmanifest. で、現れる、現れない、現象、非現象と言いますね。But there's the physical laws of matter. でもその物質の物理的な法則というのがあります。 And one of the physical laws of matter is that matter cannot be created or destroyed. で、その法則の一つは、物質というものは作り出すこともできないし、壊されることもない。 And so the energy itself is manifest and unmanifest. エネルギーというのはその出てきたり、消えてしまったりする。 So when it's unmanifest, it's called pradhan. で、それがエネルギーが出ていない状態というのはパダンと言います。 So it's there within the body of それ Mahavishnu. はマハビシュの体の中にはいるんだけれども、外には出てない状態 So で it すね。 appears to be だ unmanifest. からそこには何もないように見えるかもしれない。 And then it's manifest. でもそれがまたこう出てくるわけですね。 Kind of like this building, right? で、この建物と同じようなものだ。 Or our body. あるいは私たちの体と同じようなものです。 The body is earth, water, fire, air, and ether, space. で、その肉体というのは、その地、水、火、エーテル、空気、そういうものからできてますね。 You can feel the earth で、土というのを感じることができる。 even right now 今でも感じられます。 because you're heavy. それはその自分の重さ、重力を感じることが And で you き can る。 feel the water too. で、水も感じられますね。 Shake it all about. こう体をシェイクすると。 How does it go? Migite. ア How does it go? ブラハムあ右手、なんだっけ右手、 Jidarite. We're doing this exercise. Stay awake in Okinawa. We should do it here in the Bhagavatam class. 沖縄のリトリートに行った時にね、このアブラハムのエクササイズをやって、みんなはっきり目が覚めるようにやりましたけど、 Now we バガ should, タムのクラスでもやった方がいいかもし yeah, れ we ない。 should do it in the middle of the Bhagavatam. バガタムのクラスの真ん中の辺でね、やったらみんな目が開くじゃん。 Anyway, because we're not matter and we're conscious, we can observe it even within our own body. で、私たちはその物質ではなく、その意識であるから、自分の肉体があったとしても、それをちゃんと感じることができるわけです。 Because the quality of water is consistency. で、水のその質というのは、その質感ですね。 It allows for physical form. で、そしてその肉体的な物理的な
形になることができる。Right? If you just have dry powder, で例えばここにその乾いたね、ドライの粉があったとすると、 just like if you burn the body, you have a little powder left. で例えばね、その火葬場で体を焼いたら、その灰しか、粉のような灰しか残ってませんよね。 Or if you want to make chapatis, あるいはチャパティを作るとしたら、 you have just flour, right? その粉がありますよね。 But 小 if you 麦 want- 粉が。 If you have water, でもそこに水を入れると、 then you have a form that you can change around. 自分がそのいろいろその形作ることができる、その形を作ることがで But き the る。 water holds it together. だから水がそれを、この粉をこう一緒につなげてるんですね。 And then there's fire in the body, we can feel it. で、体の中にある火も感じることができ And る。 there's movement of air, で、あるいはその空気の流れも感じること and がで there's きる。 space. その周りにあるスペースも感じることができ And る。 we can observe all that. そういうものは全て観察できるものです。 So there's the body で、この肉体がある。 and the one who knows the body. そして肉体を知る者がいる。 Even the mind we can observe, we can see. Even what? The mind. マインドでさえもそれを分かる、見ることができる。 There's the memory で、マインドの中には記憶もある。 and the imagination of the future. で、将来の想像もある。 And there's the one who's looking at it. で、それを見ている人がいる。 And then there's the one who thinks he's looking at it, そして、それを見ていると思っている人もいる。 which is the false ego. その見ていると思っている人は偽の自我ですね。 There's just awareness, actually. ただの自覚でしかない。 The person we think we are is just an image. で、自分はこういう人だと思っている自分というのはイメージでしかない。 So anyway, 偽の自我でしかない。 so Krishna, he says to Arjuna, で、クリシュナはアルジュナにこういうふうに言ってます。 both you and I have had millions of lifetimes. で、私もね、あなたももう何百回ものその生と死を繰り返してきた。 This is in the 4th chapter of Gita. バガバッドギータの4章にあります。 Because Krishna says to Arjuna, you know, I've already told the science of bhakti yoga to someone else. で、クリシュナはね、アジュナに言ってるんです。私はこのバクティヨガの科学というのもすでに誰かに話したんだ。 Before I told it to you, I told it to someone else. あなたに、お前にこうやって話す前に誰かにもうすでに話してあるんだよ。 And I told it to the sun god millions of years ago. 何百年も前にね、そのサンゴと太陽神に話した。 And Arjuna said, what? で、アルジュナ、どういうことですかと。 We're about, you and I are about the same 私とあ age. なたは同じぐらいの年頃ですよね。 And then Krishna, now he's making the distinction between himself and the jiva. そして、クリシュナはそこで、そのクリシュナご自身とジバとの違いというのをそこで説明してるんですね But。I can remember all those lives, 私はそういう生涯を全部覚えてること、思い出すことができる。 but you cannot. でもお前はできない。 And the reason you can't is because you have a material body. それができないのは物質の体を持っているからなんだ。 But I don't. でも私の体は物質の体ではない。 My body's eternal. 私の体は永遠である。 I'm here in I'm total pure spirit. 私はその完璧な純粋な魂だから。 So Krishna's devotee, if Krishna so chooses, can also remember millions of lifetimes. で、クリシュナのディボーティーもね、本当にそれを自分で選べば、その何百年もの間の生涯を思い出すことができるはずです。 Because anything is possible by the will of Krishna. それはクリシュナがそういうことを思ってくだされば、何でも可能になるからです。 So he says in the Bhagavad Gita in chapter 15, バガバードギーターの15章でこういうふうに言ってます。 I can't remember the verse now, but he says that he's the source of remembering and forgetting. で、私はその記 Let's 憶 look at it. 記憶と忘却の源である。 So we're able, actually, we're only conscious because we come from Krishna. で、私たちに意識があるのは、それは私たちがクリシュナから来たものだからだ。 Yeah, so we can only know ourselves, know the past, know the future, で、自分自身を知るのも、過去、未来を知るのも、 because Krishna is allowing us to. クリシュナが私たちにそういうことをちゃんと知らせ
ちゃんと覚えさせているからだと。 So he 意識させ says, ているからだ。 Sarvasya chaham hridishani vishto mata smritir jnanam apohanam cha. 何章 15:15. 15章の15節ですね。 So it says, I'm in everyone's heart. 私はすべてのものの心の中にいる。 And from me come remembrance, knowledge, and forgetfulness. で、私から、ちょっと待ってね、15章の15:15. これはどうなっちゃってるんでしょう。I think it's missing a whole bunch of pages. Really? No. It's missing? 15:15? Oh my gosh. That's one of the most important verses of Bhagavad Gita. なんかね、15章の12から16章の17節までないですね。本当？うん、はい、こっちありますから読みます。はい、読んでください。15節。私はすべての人のハートの中に住み、記憶と知識と忘却を与える。全ベーダ、Is this missing in all the Bhagavad Gitas or that particular one? これ、バガバドギータ全部本の中でここの場所を欠けてるんでしょうかね。あるのかな？あります。あります。この本だけかそな。の本が変です。そう、832ページから865ページになってる。じゃあこの本がおかしいんだね。その本がおかしいです。はい、ありますよ。はい、ありました。よかった。So Krishna, he's the source of our ability to remember or causes or to forget. クリシュナは私たちがそのいろんなことを思い出したり、それから忘れたりする、その力をクリシュナは私たちに与えてくれている。And he's the source of knowledge or awareness or consciousness. そして知識、意識、それから自覚のその、原因でもある。Yeah, so knowledge and awareness are interchangeable sometimes in the way that Prabhupada uses the word. で、プラブパーダの言葉の使い方によって、その知識と自覚というものがこう交差することもあります。Yeah, so to know something means to be conscious of it. で、何かを知るということは何かが意識できるということでもあります。Whether it's realized knowledge or even theoretical. それが悟った知識であってもね、あるいはその文献上の知識だけでもあったとしても。So Krishna is the source of that. で、クリシュナはそれの源であると。So now Narada Muni is going to tell his own story about how Krishna has protected and maintained him through lifetimes. そしてナラダムニはここでその自分のその生涯についてクリシュナがどのように自分を守り維持してくれたかというその例をねお話しするわけです。Even in the case of just like for example, we've been celebrating Govardhan Puja. で、昨日とこの前の日曜日とね、ゴバルダナの丘のお祝いをしましたね。Sometimes even devotees become bewildered. で、時にね、ディボーティーでさえもちょっと困惑することがあります。Like Lord Indra, he became bewildered. で、インドラ神は困惑したんですね。He became very proud. 非常に自分偉いと思って。Because he's the king of heaven. 自分はその天国の王様だから。And he tried to punish Krishna and the inhabitants of Vrindavan because they refused to worship him and offer him sacrifice. で、彼にその国を捧げない。それを捧げることを拒否したということで非常に怒ったわけですね。そしてクリシュナに対して、ブリンダービンの住民たちを懲らしめてやろうと思ったわけです。So Indra forgot his position that he's a servant of 自分 Krishna. はクリシュナの召使いだという立場を忘れてしまった。So Krishna had to teach him a lesson クリシュナは彼にもう一回教え直さなきゃいけなかったん to ですね。bring him back to proper ま consciousness. たちゃんとしたその意識に戻ってくるように教えを与えなければいけなかった。Yeah, so even as we're going through different lifetimes, そうやってさまざまな生涯を経ていく時も、Krishna is helping us to advance in devotional クリシュナは service. 私たちが献身奉仕において高まっていくように
助けてくれてるんですね。 And that's what all devotees want. それこそがね、そのディボティが望むところでもあります。 Of course, we want to leave this material world も and ち go ろん、 back to この God. 物質世界から自由になって、その神のもとに帰っていきたいという望みはあります。 But we're not hankering for liberation. でも解放をね、求めてるわけではない。 We're hankering for pure devotion. 私たちは純粋な献身の気持ちというものを培っていきたいと思っているわけです。 And then that was Lord Chaitanya's prayer as well. それはチェータニャ神の祈りの言葉でもありました。 Najanam nasundanam. How does it go? Loud and slow. Nadanam najanam nasundanam kavitam va jagadisha kamaye mama janmani janmanishvare bhavatad bhaktir haituki toye. So saying I don't want women, I don't want wealth, I don't want followers. 私は富もその自分に従うものも何も欲しくないと、解放も欲しくないと。 He wants pure bhakti, 私は純粋なバクテだけが欲しい。 even if it takes a few lifetimes. それが何回もの生涯がかかったとしてもね。 So, of course, we all want to go back to Godhead, but realistically speaking, we see the life of the devotees. It may take some time. We have to look at the big picture. でもちろんみんなその神のもとに帰っていきたいとは思っているんですけれども、今のそのディボティの生活を見たとしても、それはやっぱりいくつかの生を経ないと帰っていくことはできないかもしれない。 But whatever advancement we make on the path of bhakti is never lost. でもこのバクティの道において、その自分が得た発展というものは決してなくなることはない。 It's like a bank account. 銀行預金のようなものですね。 Whatever you put in there, 銀行預金にお金を入れたならば、 you can never lose it. そのお金っていうのは絶対なくなることはない。 And it adds up. だんだん溜まっていくわけですよ So ね。 finally, you have enough. で、最終的にそのちゃんと十分お金がある。 Finally, you're a ripe mango. で、そこでその熟したマンゴーになることができる。 And so Narada Muni, he's going to talk about his devotional life in terms of mahakalpas. で、そのナラダムニはそのマハカルパの中での、自分のその敬愛の生涯というものについて話そうとしているわけですね、ここで。Yeah, so we should have faith that Krishna will always protect us and maintain us and help us to perfect ourselves in Krishna だ consciousness. からこそ、クリシュナ意識の中で完成を得るために、クリシュナはいつも私たちを守り、そして維持してくださっているということに、固い信念を持たなければいけません。 In this way, we can remain enthusiastic そうすることによって、その熱意を持ち続けることができ、 and patient. 忍耐強くなることができ、 And if you can remain enthusiastic and patient, then you can tolerate whatever difficulties are on the way. でそういうものがあると、その道においてさまざまな障害物があったとしても、それを乗り越えていくことができる。 Thank you for listening ありがとうございまし and た。 staying awake. All glories to Prabhupada, all glories to Srimad Bhagavatam. Any comments or questions before we end the class? コメント、質問ありますか？ Okay. So tomorrow, let's see. Tonight we'll have a CC reading. じゃあ今晩はチェタニア・チャラタムリターのリーディングしますね。And Vamsi, he's going to do Zoom, right? さんがズームでやってくれます。ありがとうございます。Then tomorrow is Prabhupada's disappearance day. で、明日はプラバパーダの亡くなった日ですね。 So tomorrow evening we'll also have a broadcast celebrating the life of Srila Prabhupada. で、明日の夜はそのプラバパーダの生涯についてのお話をします。Okay. ありがとうございます。はい、 God ありが bless とうご you. ざいま Some し of the た。 devotees. ハ Hare Krishna. レクシナ。ありがとうございまあす。りがとうございます。頑張っていきます。 Hare Krishna.
So this is 8-year-old son had a question. oh really? So if you place this, Why did Prabhupada disappear on Halloween stage? Because he was scared. in